Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 11 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surhí. Mog bagi dhayor giraftar, Rohingyar mootor ferecani. Amerikanar hókumotor AI toiyari Rohingya Folostinor bisaror kucíc. Mog bagi dhair AIr kucíc, Rohingya jenosaidor safai dibar kucíc. Indiyar hókumotor boitók Bangladecor Suizarland Rohingyar mamala hól goríbar. Myanmar NUGr hókumotor boitók New Zealand, Amerikanar Bormar modde dimokrasi boni aibór. UNHCR, IOMor ferecani Arkan State Rohingyar zulumor. UNor búror fáisala Folostinore zimmadar mani loibór kamiyabi. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Menglaji sorfoddi Labugong hódi zaga híyanor bútottin Mog bagi dhai AIr torfóttun sózon Rohingyare honó hosúri sára farattún dóri loi giyé dé hálot loina aij foijjonto maa bafor torfóttun de familir torfóttun honó hóbor nofadde híyanor fúañtina háfta foijjonto guzori zaileyó aij foijjonto eri diyé dé héndilla hóbor nofadde yíanor fúañtina Mog bagi dhaiye dóri loi zaiyóna mari felaiyé dé héndilla faijja maincé báfa sinta gorédde héndilla Rohingya hínor nam dóijje dé zibá niki Labugong sorfoddilor furan ukkúra Soiyod Amin, bafor nam Azola, dui lombórot Muhammad Rofik, bafor nam Amir Ali, zibá Dargofara, tin lombórot Bodor Ali, zibáyó Mongdo cóorot dé híyanor fúañtina. Héndilla aró duizon, ziín niki Nur Alom, bafor nam Ahmad Shorif, Rahmatullah, bafor nam Abdur Rahman, Mustak Ahmad, bafor nam Osiullah. Aij foijjonto tarár honó hóbor nofadde yíanor fúañtina. Héndilla Mongdo de Budidong cóoror modde Rohingyar freedom fighter ARSA de military council de Mog bagi dhai loi becabeci lorai óiye dé ibát Rohingyar freedom fighter din bodin zita asé dé híyanor fúañtina koum beggín miliyóna cántir torof ham gorí zaibolla yó aros duar aros goijjé. Yián óiye dé freedom fighter report. Amerikanar hókumotor AI generated Mrs Lucy Morganor torfóttun fañssán decór modde lorair torika loi jenosaid goríyóna zulum ókkol gorí aiyé dé héndilla musolmanor fúañti sáñt diyóna abas tulí híbar zan táke foijjonto muúmikká modot de abas tulí zaibar asé buli yó Mrs Lucy Morganor torfóttun elan goijjé dé. Ér bútore Myanmar jenosaid háiye dé héndilla Rohingya musolman de Palestine, Syria, Kashmir, héndilla aró atarafot decór modde yó duk fadde yíanor fúañtina Israelor hókumotor torfóttun Palestinor uore lorair torika loina jenosaid gorí 30,000or uore foijjonto musolman mari felaiyé dé híyanor fúañtina héndilla Bormar bútore duk fadde Rohingyar musolmanor uore yó ferecani de itarár sóiyi bisaroré faibolla buli muúmikká abas tulí zaibar asé buli yó Mrs Morganor torfóttun híbar Twitteror modde elan goijjé. Yián óiye dé US report. Mog hátiyar dóijje dé AIr military ship Thaimmi Naingor torfóttun ehónor thaimor modde international de duniyair torfóttun Rohingyar uore jenosaid de zulum gorédde héndilla siforedde hálot loiyóna héndilla Arkanor bútore Rohingya ókkolore modot goré zar buli hoiyóna híbar Twitteror modde duniyair muúntu safai dibolla kucíc goríle yó Mog bagi dhaiye kobza goijjé dé héndilla cóor ókkolor modde Mog de Rohingya ókkol fúañtiyóna cántir torof gorí aza gorédde héndilla foto ókkol hítarar Facebook, Twitter accountor modde nelai dile yó Budidong, Rohingya dongor de héndilla Sindong, Kuaindong becabeci zaga ókkolor modde cót foijjonto Rohingyare jenosaid gorí, kotol gorí, mari félai dé héndilla becabeci report tákile yó duniyar safottún basibálla buli military de Mog bagi dhai ókkolore duniyar muúntu safai dibolla buli hítara Twitteror modde lekédde yíanot Rohingyattu beca beci beci diyan diyena báfon saádde mamela yíanor uore tahkikat goríbolla de Arkanor bútore soledde Rohingya jenosaidor uore dec bidecót, Amerikat, Briticót, héndilla Kanadat, Europe Unionor modde Rohingyar uore soledde jenosaidore bon goríbolla de, Rohingyare modot goríbolla de, Rohingyar uore soledde jenosaidore ruki bisarore faibolla buli dec bidecót asé de Rohingya daidor beggúne miliyena abas tuli hortal goron beca beci zoruri. Yián óiye de Arkanor riport. Indian Prime Minister Modir hókumotor Foreign Secretary Mister Binay Bangladecót sófor goijjé de ibát Prime Minister Sheikh Hasina loi boithókot mocora gorí duní decór bútore taallukot rakí cántir torof ham goríbolla de Bangladecór kemor bútore duk fadde 10 lákor uore foijjonto Rohingyar mamelare cántir torof hól gorí Bormar modde wafes dibolla Indiyar hókumotor torfóttun modot gorí zaibar asé buliyó PM Sheikh Hasina loi boithókot mocora goijjé de yíanor fúañtiyona Switzerlandor hókumotor Federal Department Foreign Affairs zaiyé héndilla Switzerlandot asé de Bangladecór ambassador loiyona mocora goijjé de yíanor modde Rohingyar mamelare zorurir sáte diyan diyena hól gorí zaibolla buli Switzerlandor hókumotor torfóttun sáñt dibo de yíanor fúañtiyona WHO, World Health Organizationor zimmadar loiyona PM Sheikh Hasina loi online mocora goijjé de ibár modde COVID-19 vaccine de héndilla Rohingya ókkolore modot goijjé de mamela yíanore cúkuriya gán adai goríyena muúmikká WHO torfóttun Rohingyar uore yó modot gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de ministry riport. Myanmar NUG-r hókumotor Deputy Human Rights Minister Aung Kyaw Mote Americanor hókumotor toitta Human Rights Ministeror zimmadar Mrs Allison loiyona mocora goijjé de ibát Bormar modde wafes democracy boni aibolla buli Americanor hókumotor torfóttun lagatar modde modot gorí zaibar mocora goijjé de yíanor fúañtiyona NUG-r hókumotor daiyukka New Zealandot sófor goijjé de ibát New Zealandor hókumotor parliamentor hotá hoiya zimmadar Mister Shannon loi mocora goijjé de ibát muúmikká NUG-r hókumotore muúmikká lagatar modde modot gorí kanuni hókumot mani loibolla de, Bormar military ókkolor uore saf dibolla de, New Zealandot sófor goijjé de ibát NUG-r hókumot kamiyabit foóñsi faijjé buliyó NUG-r hókumotor minister de NUG-r presidentor hotá hoiya zimmadar torfóttu yó elan goijjé de yíanor fúañti Bormar bútore sóiyi democracy de koumor bútore cánti aibolla buli kucícot tákibo de yíanor fúañtiyona New Zealandor torfóttun lagatar modde diyan di modot gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de New Zealand riport. Myanmar Arakan State Buthidaung de Mongdo cóoror modde military council de Mog bagi daiyór lorair dormiyanor mazé Buthidaung cóoror modde ehónor thaimor modde 2 lákor uore foijjonto manúic begór óiyona, Mongdottún 80,000 uore foijjonto manúic begór hálotor modde foóñsai buliyó USAID de IOM or torfóttun ferecanir sáte elan goijjé de híyanor fúañtiyona Arakan State or bútore lorai soledde ibár modde Rohingya ókkolor hálot beca beci hóraf ói aiyér de yíanor modde UNOCHA r torfóttu de UNHCR daiyór torfóttun ferecani gorédde híyanor fúañtiyona Arkanor bútore din bodin lorai bari aiyér de ibár modde Rohingyalla honó hefazoti intezam nái de yíanor fúañtiyona Arkanor bútore héndilla sáf faní no tónor zoriya beca beci manúic ókkolottún biyaram ódde héndilla beca beci gas zor loidde oinno bout kisímor biyaram ókkol loi zan ókkol zargói de yíanor fúañtiyona beca beci ferecani de dhoror hálotor modde Arkanor bútore Rohingya de oinno koum ókkolottú yó mukabela gorá foribó buli UNOCHA de héndilla USAID r torfóttun ferecani goijjé de híyanor fúañtiyona Arkanor bútore soledde zulumore bon goríbolla yó hoiyé. Yián óiye de UN report. United Nation, UN or modde Folostinore UN or zimmadar hísafe mani loibolla buli búre fáisala goijjé de ér bútore Folostinor sáidor torfóttun 143 bút fa giyé, 25 bút diya no za, nouwá bút muhálek óiye de ér bútore ek lombóror modde Argentina, Czech Republic, Hungary, Israel, héndilla America. 25ór uore foijjonto bút no de dé, éçe bútore Albania, Australia, Bulgaria, Canada, Croatia, Finland, Croatia, Germany, Italy, héndilla Lithuania, héndilla aró Romania, Sweden, Switzerland ó asé dé. Yíanor fúañti yíano becá becí Folostinor sáçer torfóttun búçe faileyó mumkin UN or torfóttun héndilla powerful dec Americanor torfóttu de héndilla Britishor torfóttu yó Folostinor sáçer torfóttun abas no tulé dé yíanot ferecani zahér goilleyó ehónor thaimor modé héndilla UN or sáçer modé Folostinor mabelar modé Netherlandor torfóttu yó bút no de dé yíanor fúañti yíano mumkin mabelaré hon torika loi fáisala gorí za yían aijjó sáf gorí zani no failleyó Folostin zita asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé UN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.